ассалаумағалейкум. Не болып жатыр мына жерде аға? Ауш? Не болып жатыр мына жерде? Документті тексеріп жатырмын. Документ? А, не ма? Нарушениемен тоқтатып отырмын. Жоқ, алғанда толтырады. А, енді протокол толтырамыз деймін. Жоқ, толтырған жоқ. Мен ақша сұрап отырмын. Жоқ, ақша сұрамаймын. Не жібере салмайсың? Жоқ, енді мен қол бітті да ақша, сүтмен, сүтпен енді. Сүт тоқтаттым дейді да. Алдың ма бірден келеді? Жоқ, ештеңгене. Мына не нарушениемен тоқтатты? Жоқ, тоқтамадым деді, не қылып жатыр да? Сол мен байқамай қалдым енді. Сол нарушение. Сол тоқтамадым дейді, әжін тоқтатып жатыр ма? Иә. Нарушение жоқ, ашын ескертіп жатырмыз дейді ма? Жоқ, ескерткенде не қылды ғой? Бәрі жақсы. Бұлты сізді мазалап отырса айтыңыз, егер мазалап отыр не деп. Ақша алып не қылып жатса. Жоқ, жоқ, мазалап. Әшейін тоқтатты жіберді, да? Иә, иә. Документ тексерді. Документтер страховка нелерін бәрін тексеріп, сөйтіп көрді да, дұрыс болғанын жіберді. Не болып жатыр? Аз сіздерде не болып жатыр деп тыныш па екен? Жоқ, бұны соғып жатырмыз. Бұл жатыр. Неғылған ғой, тоқтатып жүрсемін, түсінбей қалыпты. Мен ойладым, құжат жоқ шығар деп. Келдім, тексердім, жібердім. Жаңа КамАЗға кетті. Үзім КамАЗ тұрып жата. Былайына шығып сөйлесіп тұрмыз бар ғой. Осы ғой тоқтатқан өзі. Маған тоқтағанша серіп кетті басына. Мына жақта бүйтіп сөйлесіп тұрғандарыңызды көрдік та. Сол не жағдай? Мынамен бірге келе жатқан не ғой ол? Бірге келе жатқан КамАЗ. Осыған тоқтаған ғой. Өзіңіз қалай, жақсысыз ба, аман есесіз ба? Аман есен. Қызмет көліктеріңізбен танысып жіберейік енді. Сонымен жылжиықпыз иә. Қай жақта тұрдыңыз? Мен негізі местный емес, басқа қаладамын. Басқа қаладан емес. Кен, так, Тұрысбеков болады, Ермек Мерембекович, да? Сіздер батальон ба, қалай? Батальон, Түркістан облысында. Түркістан облысында батальон. Серікұлы Азамат инспектор службы болды ба? Өзіңіз есім? Есімім Алихан болады. Бізде қызмет. Мен бұл жаққа қонақ болып келдім. Қонақ жетісайға ма? Жетісайға қонақ болып келіп отырмын қазір. Енді сіздер жаңа КамАЗды нарушениемен тоқтаттыңыздар ғой, иә? Я түсінігім бойынша жаңағы КамАЗда обгон алдым дейді. КамАЗ кімнен обгон алды? Әрең жүріп келе жатыр. Соны айтып отырмын ғой мен де, өзі әрең келетін машина кімнен обгон алады, деген машина обгон алмайды. Ешқандай обгон не қылған жоқ. Просто ана. Или ОПМ жүріп жатыр ма? Бір тексеріс мен жүріп жатыр ма? Қару деген сияқты, автобус деген сияқты. Бір тоқтатқан, әлі қазір болып жатқан жоқ. Жоқ, анау пустой КамАЗ соны не үшін тоқтатты деп? Тоқтатқан жоқпыз ғой. Ол жерде бағана алдында отыр. Российский семерлік екеуі инвалид деген бір аяғы жоқ. Сол екі конфликт келіп жатыр екен, содан тоқтадым мен. Екі адам конфликт келіп қалған ба? Сонымен өзара бір бірінен кешірім сұрап кетті, жолдан не бір жағдай болады. Оны сіз тоқтатқан жоқсыздар? Рая протез деген, барса ашуға салынып, рая жерде менің анау мынау деген сәлемдей екен. Сіздер тоқтатқан жоқсыздар? Жоқ, тоқтап тұрған машинаға келдіңіздер? Арқасына еді, тоқтап келдім. Мен бұл бағытқа мен жауаптымын ғой, мен қараймын. Маған өзім бекітілген бағыт бар. Соны профилактика факультетім ары беріп жүрмін. Жолда толық көлік оқиғасын алдын алу мақсатында профилактика. Өзіме бекітілген бағытты айналып факультет жүреміз. Дұрыс, дұрыс. Бұл сіздер тоқтаттыңыздар ма, не алдыңыздар, соны ашығын айтыңыздар деп отыр. Егер тоқтатсаңыз нарушениесімен хаттамасын түсіріп беріңіздер. Оған мен ешқандай нем жоқ, қарсы болмаймын. Арқасына келіп тоқтадым мен. Арқасына келіп тоқтап. Не болып жатыр деп сіз сұрадыңыз? Иә. Сіз жұртыңыз қосылып тұрған шығар, иә, ол бойынша. Қосылып тұр ғой. Қолына алған шығар, да? Сізбен танысып жіберейікші. Сізбен танысып жіберейікші, сізбен таныспадық қой. Әлібек Патрис, көрсің удостоверение? Мен, конечно. Сіздің міндетіңіз ғой. Дұрыс, дұрыс. Дұрыс. Сен мені айып етпе, қайыр бір көрген бала сияқты мен. Пожалуйста. Иә, көрген шығарсыз аға. Так, Бисенов Альбек Мұратович, инспектор. Бәріңіз сол Түркістан облыстық па? Жетісай қалалық жоқ, иә? Жоқ, жетісай емес. Бұл мемлекеттік маңызы бар жол, жаңағы батальон ашылушы еді бұл жерде. Жігіттер, мына баллондарың сендер зимний ма или летний ма?
Мен ал. Заң бойынша бірде алып шығу керек, е? Шықпайды, е? Ал? Сіздерде бар ма офицерский Ленинка деген сияқты бар ма? Сіздер қандай аппаратпен тексересіздер негізі? Тексеріп жатқан жоқсыздар ма? Жоқ, мысалы сіздер ше қауіпсіздіктің алдын алуларыңыз керек, дұрыс па? Заң талабы бойынша қауіпсіздіктің алдын алу керек. Сіздер алдын алу үшін осындай аяқтарды сіздер тексересіздер. Не құрылғымен тексересіздер? Көп құрылға берілген жоқ бізге. Сіздер, знаешь, хаттама толтырмайсыздар бұл бойынша. Алдағы уақытта берілсе, сол кезде хаттамасы болады. Хаттама тез хаттама болады. Мынау негізі жарамсыз бар ғой. Көзіммен дәлелді пайда алмаймыз ғой. Жоқ, мен сізге айтып отырмын ғой, мынау жарамсыз деп. Мен эксперт емеспін. Бірақ көзіммен көріп айта аламын. Мынау жарамсыз да. Жоқ, аға, сіз бейтіңіз. Бар нәрсені мойындау керек та, бар деп. Ертең өзіңізге қарсы келуі мүмкін да бұл нәрсе. Ал? Қорқасыз? Жоқ, көріп отырмын соны. Просто мойындаған дұрыс, аға. Ертең ол нәрседе өздеріңізге қарсы келуі мүмкін. Жоқ нәрсені жоқ деп айту керек. Бір жақтың болты жоқ. Екі болты жоқ. Жоқ, ана бір жақтың деймін да. Алихан болады. Сіздіңкі жақсы екен, сіз айнала беріңіз. Ешқандай керегі жоқ негізі. Егер хаттама түсейін десеңіз, неге қалыңыз? Егер жоқ, мен хаттама түсейін десеңіз, онда бизнес істеу бойынша сіздің үстіне арыз қалдырайық. Мен сізге тағы айтамын, аппарат деп бересің, құрал сертификатсыз сол кезде толтырасыз хаттама. А біз ондай байтерлерге хаттама толтырып отқан жоқпыз. Так, 1064 сіздің есіміңіз кім? Әлбек бұл есім. Әлбек, бекек. Сізге өтініш? Иә. Мынандай жағдай болады. Мен ананы эксперт бойынша эксперт емеспін. Бірақ көзіммен көріп айтып отырмын да. Егер сіз оған хаттама түзем десеңіз, сол жерде түзейік. Егер сіз түзбеймін, бас тартамын. Мен бас тартамын, пожалуйста. Егер менен қателік кетсе, УЗБ-ге барып арыз инспекцияға барып қарашы. Мен оны мен эксперт емес, анықтайтын да бұл жерде. Бұл протектор да бұл жерде. Оған специалды құралға көшудің бірінші сертификаты керек. Білесің ба? Мен айтамын ғой, көшеге қанша көше алмаймын ғой қолымнан. Мысалы, лысый болған кетіп бара жатыр да. Ол ақша толтырамын деп 595 алып кетті. А, мына қараңыз. Лысый болса, протектор жоқ болса да, өз определенный. Мен оны қалмаймын ғой, қазір көре алмаймын ғой данный момент. Әлібек, иә? Иә, есіміңіз. Сіз бас тартасыз ғой жаңағы хаттама толтыруға, иә? Мен сізге тағы айтып отырмын, мен наушник құралым жоқ мына жерде, мен құралым жоқ, мен өлшейді. Дұрыс қой, енді мен қалай толтырамын сізге хаттамайды, сол қалай толтырамын. Жалпымен келіп тұрмын ғой, да? Қандай жалпы? Енді сіз лысый балонмен жүрді. Кім лысый балон жоқ? Сіздің қызметкерлеріңізді жаңағы? Кім айтты лысый балонмен? Ол сіз айтып отырсыз. Сіз негізі 660-шы бап бойынша бұрмалау деген бар да, білесіз шығар сен? Нарушение бұрмалау деген. Мен тағы айтып отырмын. Мен айтып бұрмалау деген. Егер нақты нарушение болса, айтыңыз, пожалуйста. Нақты нарушение болса, нақты нарушение болса. Енді нақты нарушение ғой. Қандай нарушение? Сіз негізі басырдыз. Жоқ, ол сіздің ғой нақты нарушение, сондай ойлап тұрсыз. Бірақ мен эксперт емеспін, бұл жерде анықтайтын да, протектор болды, лысый. Протекторы бар, көрдіңіз ғой жаңа, протекторы тұр екен. Дұрыс па? Протекторы қанша болу керек? Айтыңызшы. Көрдіңіз бірде алып, мені өлшейді, менде құрал жоқ, тағы айтамын сізге. Мен қалай өлшеймін? Қалай дәлелдеймін мен? Айтыңызшы. Бірде 6, мені қараңыз. Жоқ, сіз мақұл. Тиін, ашын, тиін. Тиін мен өлшеген өзінде. Мен сізге айтамын, тиін батпайды, тиін батпайды. Тиін өлшемейді, тиін. Конечно, ол негізі заңсыз. Аппарат емес пе, тиін? Аппарат емес, заңсыз. Заңда біз өлшейміз. Кеше Алматыда көріп жатқан шығарсыз, бұл шетелдерде смартфонмен өлшеп жатқан мысалы. Иә, бірақ сіздер хаттама толтырып отырсыздар ғой машинаға. Толтырып отырмын, мен көріп жатқан жоқпын хаттаманы. Заң аясында бәрі. Егер толтырмасаңыздар, онда сіздер жұмыс істеп жатқан жоқсыздар. Басқа сұрағыңыз бар ма?
мен жауап сіз хаттама толтырудан бас тартасыз. Мен айтыватырмын, эксперт емес. Эксперт емессіз, хаттама толтырудан бас тартасыз. Эксперт кезін изметка жасайсаң, размер болған сол кезде қарашы ма? Болды, бас тартасыз, иә. Мен бас тартқан жоқпын. Жоқ, хаттама толтырудан бас тартасыз. Ана маңызды. Мен айта алмаймын, дәлелдей алмаймын, мынау сіз бармаңыз. Дұрыс қой, сіз дәлелдей алмайсыз қазір. Эксперт емессіз, сізде құрылғы жоқ. Сіз хаттама толтырудан бас тартасыз. Я тартам, болды. Сол кезде толтырасыз.